Saluton, spektantoj, ni estas la Lunuloj, mi estas Liviro. Kaj mi estas Gretelino. Kaj ni legis ion sur la reto, spektaro. Jes. Ni ne povas krei pli da snuron, mi pensas, sed ni povas aĉeti ĝin. Sed por aĉeti ĝin, ni devas krei pli egajn ĉambrojn por por la vendisto. Jes, por la vendisto veni kaj loĝi kun ni. Mi faros ĝin, kiam la zombioj eliros. Kaj mi detruos la zombiojn. Okej, mi povas fari ĝin, sed nun mi prenas pli da ŝtonon. Batalo! Ho, multaj zombioj. Bla. Multaj zombioj. Multaj da zombioj. Multaj da zombioj. Ĉeestos. Ĉeestas. Kaj verŝajne ĉeestos ankaŭ. Kio estas ĉi lumo? Ah, stelo. Ja, stelo. Stelo. Stelo? Ne ŝtelo. Mi neniam memoros. Pli da stelojn. Ne ŝtelojn. Mi ŝercas. Stelojn. Liviro. Ĉu vi faras ŝercojn al mi? Tro malluma. Ĉu vi havas torĉojn? Ah, zombio. Mi batalas zombiojn en la mallumo. Venko. Nu. Ni helpu Retelino krei pli egajn ĉambrojn. Mi bezonas ŝtonon. Mi havas multon. Okej, ĉu vi volas meti ĝin en la kesto? Okej. Okej, danken. Mi helpas vin. Danken. Eble ĉi tiu sufiĉos? Mi esperas. Eble. Jes, klopodu ĝin. Mi estas kaptita. Helpu min! Vi ankoraŭ devas fari muron. Vere. Okej. Aŭ monstroj povas eniri, aŭ ion. Jes, vi komprenas. Liviro konas vidludojn. Vere. Travivajn vidludojn. Ligno? Ah, mi ankoraŭ havas. Okej, metu. No, ne, ne tiu. Mi eraris. Ho, prava speco. Kion mi uzis? Ĉu tera? Ah, mi ne kreis muron, nur lignon. Oh, okej. Ah, bone. Tro multe. Eble ne. Okej. Tiu sufiĉos. Okej, ĉi tiu sufiĉas. Ho, mojosa! Eble iu venos. Jes, mi esperas. Vi estas do kuraĝa. Okej, mi helpos kun dum la nokto. La alia ĉambro nun. Danken. Mi bezonos multaj pli da plantojn. Ah, okej. Do, kie vi volas meti ilin? Mi povas krei aliajn domojn, aŭ unu ega domo kun multaj da ĉambroj, aŭ kion vi pensas? Eble multaj ĉambroj kun multaj konstruaĵoj. Oh, okej. Mi povas fari tion. Kvar, ĉu? Kiel vi faris la alian? Kvar estas tro multe. Tri, mi pensas. Tro multe ne ekzistas. Tro ega. Saluton, Kile, vi helpas en la batalo. Bona laboro, Kile. Dankon, Kile. Ĉu mateno okazis? Iutage, mi esperas. Ĉu zombioj ankoraŭ ĉeestas? Okej. Ĉi tiu sufiĉas. Mi esperas. Mi ne rigardas zombiojn sur via ekrano. Do eble ĝi estas sendanĝera. Mi ne povas detrui la murojn. Ĉu mi bezonas uzi alia ilo? Vi bezonas martelon. Martelon, mi ne havas martelon. Ah, mi havas martelon. Okej, vi povas fiksi ĝin. Oh, ŝlimo. Okej. Kio okazas? Mi klopodis atingi la ŝnuron, sed mi estis maldekstra, kaj ĝi estis malfacila. Kion vi volas, la Mi metis murojn ekster mia konstruaĵo, kaj mi ne volas havi tion. Jen ĉi tie, kaj ĉi tie. Dankon. Bedaŭrinde. Kaj pensas, ke estus bona por havi multajn. Bedaŭro. Estas okej. Mi fartas bone. Eble multajn ĉambrojn en aliajn konstruaĵojn ĉi tie, en la ebenaĵo apud nia domo. Okej. Sciuro! Saluton! Mi eraris. Ruĝa sciuro. Ho, mi havas ŝnuron, ĉu vi volas? Fiŝo? Kial la fiŝo estas sur la tero? Ni havas ĉielajn fiŝojn sur la planedo de Liveroj. Sed ili ne piediras. Mi preferus havi ŝnurojn, se vi havas. Dankon. Ĉu mi donis ĝin al vi? Jes. Okej, mi ne vere komprenas la butonojn. Oh, mi forgesis vian hararon. Jes, mi ne volis havi kaskon. Oh, vi mortis ĉi tie. Saluton, vi trovis mian lokon. Kie estas la ŝnuro? Oh! Oh! Butikisto venis, mi diru. Oh, bona. Kia butikisto? Lia nomo estas Louis. Louis. Aŭ Louis. Louis. Saluton, Louis. Ah! Louis diris: "Ĉu vi volas pomojn? Ĉu vi volas legomojn? Ni havas tortojn." Kion pri ŝnuroj? Li ne parolis pri ŝnurojn. Sed li havas ŝnuron. Ah, bonega. Mi bezonas multan da ŝnuro. Okej. En la ora kesto mi metis spezojn. Vi povas preni ilin por butikumi. Yep. Dank. Dankinde. Dankindege. Nun mi devas iri supren. Ete. Ah. Kaverna vespero. Vesperto. Detru! Bonvolu! Kial vi estas en la kaverno? Mi kreis egan truon por iri suben rapide. Oh, okej, mi pensis, ke eble vi serĉis ion, sed vi nur volas esplori. Ja. Ah. Alia kaverna vesperto. Bona. Kaj suben. Ĉiame, ĉiame suben. Ho ne, ho ne, ne falu, ne falu, mi falos, adiaŭ. Oh, akvo. Akvo. Ah, mi miro. Oh, ĉi tio estas problemo. Estas monstroj! Monstroj en akvo. Oh, mi viro, vi estas freneza. Ah, helpu min! Mi ne volas droni! Ĉu vi povas fosi ĝis vi trovas aeron? Mi havas iom da aero. Ne. Ne, ne forgesu la n-ojn. Eĉ kiam vi mortas? Mi trovis konstruaĵon en la akvo, en ĉi tiu ega kaverno. Oh, mojosa! Ĉu vi trovis trezorojn tie? Ah! Oh, kio estas tio? Oh, mi mortis. Estas venenita kaptilo. Sageto. Kaptilo. Interesa. Okej. Mi revenos. Neniu kaptilo povas halti min. Oh, kio estas ĉi tiu ulo? Li estas Louis. la butikisto. Ah. Vi povas aĉeti ŝnurojn. Kaj se vi volas pli da ŝnurojn, vi povas iri al la ora kesto. Ah, vi aĉetis ion? Ne, se mi metis miajn spezojn tie. Ah, okej. Mojosa. Mi volas havi ĉi tion, sed mi ne havas kvar orajn spezojn. Mi ankaŭ. Ni devas venki kontraŭ multaj da monstroj. Nun mi havas 29 kuprajn. Kuprajn. Tio ne sufiĉos, mi pensas. Ah. Spertoj. Okej, do mi lernis. Kion vi lernis? Dekstre ni trovas la neĝan landon. Jes, mi iris tien. Kaj poste ni trovas la malsanan landon. Malsanan landon? Jes, la purpura malsana lando. Pup, pup, pup. Kie ekzistas tiuj, ĉiuj manĝas animojn? Oh. Jes, ĝi estas malbona. Mi pensas, ke ni eble ne estas pretaj. Ni ne estas pretaj por ĉi kaverno. Ne. Vi pravas. Verŝajne ni povas krei pli bonajn kirasojn por vi, ĉu ne? Ĉu ni havas sufiĉajn ercojn? Verŝajne. Kial mi ne povas meti? Mi volas meti torĉojn sur la muro, sed mi ne povas. Oh, kelkfoje la muro malpravas. Malpravas? Aŭ ĝi ne estas vere vera muro, ĝi nur estas la bildo. Ah. Eble tio okazas. Kio estas tiu? Ĉu zombio? Ja, meti la muson sur li. Kio ĝi estas? Mandible Calavera? Mi ne scias. Mandible Calavera. Okej. Ah! Tio estas problemo. Ĉu vi volas batali? Mi trovis birdon. Ah. Ĝi estas potenca. Ho ne, ho ne. Mi venkis. Ho ne. Ho ne. Nu, mi trovis spezojn. Sed mi verŝajne dronos. Ho, mi dronos. Ho ne. Helpu min. Helpu min. Iu. Iu helpu. Oh, ho, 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 ho. Do proksima. Ĉu vi travivis? Oh. Okej. Mi travivas. Mi pensas, ke tiu Mendible ne volas batali, ĉar mi klopodis frapi lin sage, kaj li ne estis frapita. Okej. Okej, mi esperas, ke vi ne volas batali, ĉar vi verŝajne mortigos min, se vi volas batali. Kiu, la mistera malbonulo? Oh, mi povas paroli. Okej. Singardu pri la araneoj, ili suĉos vian interaĵoj kaj vi estos senplena homo. Oh. Oh, mi povas aĉeti aĵojn. Sonas malbona. Interesa, interesa. Ah, mi povas aĉeti ŝnurojn. Mi volas havi ĉi tion. Dank'. Pociojn ankaŭ. Sed tre multekosta. Ah, mi trovis miajn spezojn. Oh, ĉu vi reatingas ilin? Jes. Tio estas bona. Pensas, ke mi trovis monstrojn. Se mi povas rigardi ilin facile. Ah! Kaptilo! Kaptilo! Kaptilo? Okej. Ĉia kaptilo. Ah, mi estas envenenita. Ho ne. Okej, ĝi finis. Pacio? Okej, mi trovas multajn interesajn aĵojn. Ah, ŝnuro, bona. Ĉi lando estas tre stranga. Ni ne havas tiajn landojn sur la planedo de Liviroj. Ho, ĉu vere? Vere. Tio estas nova por vi, ĉu ne? Jes. Mi devas sin gardi pri ĉi tiujn aĵojn. Okej, kio estas ĉi tiu? Kaptilo. Aha! Mi povas atingi ĝin. Okej, mi preferus se mi ne bezonis zorgi pri la akvon ĉi tie. Okej, snuro. Kie estas la snuro? Snuro. Via truo kreskas. Vere. Ĝi profundiĝas. Vere. Mojosa? Ĉiame pli profunden. Mi kreas domojn por pli da amikoj. Mi devas atingi ĉi ercon. So. Erco. Planta erco? Planeta erco? Ne planeta. Kio estis la vorto por la metalo? Platena? Platena, platena. Tiu sonas prava. Mi scias, ke mi havas torĉojn, do. Okej. Bona, bona, bona. Interesa. Okej. Nu, mi kreos muron ĉi tie. Kapti la akvo. Kial vi preferas kapti akvon? Do mi ne devas zorgi pri ĝin ĉiame, kiam mi kreas la turon. Truon, ne turon. Oh, jes. Truo vere estas malturo. Vi pravas, Retilino. Mi estas saĝa. Vere. Ĉu vi sciis, ke ni ne havas truojn, ne turon, turojn sur la planedo de Liviroj? Ne, mi scias malmulton pri la planedo de Liviroj. Ho, estas bone, ke mi ĉeestas. Esprimu al mi. Nu, ni ne havas turojn tie. Okej. Ĉar la nuboj, ĝi ne povas havi egajn konstruaĵojn sur ili, kaj Kial? Turoj estas tro egaj. Se la konstruaĵoj estas tro pezaj, ili falos tra la nubojn, kaj tio estas problemo. Okej. Mi konsentas. Kiel mi povas kapti? Ho, ĉi tio estas problemo. Okej, okej. Mi povas solvi ĉi tion. Ho, mi nur havis unu de la... Ho! Mi bezonas aeron! Ho, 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 ho! Preskaŭ forgesis. Vi preskaŭ forgesis, ke vi bezonis aeron. Jes. Vi devas spiri, Liviro. Mi havis nur unu. Ho, mi ne povas atingi ĝin, ree? Mi volas... Prenu, prenu. Ho, mi ne povas atingi ĝin. La lumbastono, mi ĵetis ĝin, kaj mi pensis, mi povas reatingi, sed mi ne povas. Ho, jes, tio eliras. Sed ĝi ankoraŭ kreas lumon. Sed mi volas uzi ĝin ree. Tio estas via problemo. Vere. Okej. Nun la problemo kun la akvo. Kiel mi povas solvi ĝin? Okej, okej, mi havas ideon. Unue mi devas krei truon. Spiro. Ega ŝlimo. Kaj ĉi tie. Ĉi tie, Retulino. Kio? Mi kreas lokon por la akvon ĉi tie. Bona. Mi kreas etan truon apud mia truo por la akvo. Ho, okej. Tio funkcias, mi supozas. Ĉu vi fartas bone? Jes. Okej. Ĉar tio aspektas danĝera. Vere, ĝi estas. Okej. Do mi pravis. Tio estas bona. Okej, mi kaptis iom pli da akvo. Kaj mi elfosos plu. Okej, mi kreis pli da ĉambrojn por la amikoj. Bona, bona. Kaj mi trovis monstron. Singardu. Ĝi estas diabla okulo. Kaj ĝi estas problemo. Ĝi estas en mia mondo. Ha! Mi venkis. Bona. Pli da spiro. Pli da spiro. Okej. Jes, ĉi tiu spiri. Estas bona loko por halti, do mi povas spiri iom inter la filmoj. Dankon por rigardi, spektaro, kaj ĝis ni renkontos. Adiaŭ! Adiaŭ!